Batang FM News. Lokal. Idol John, go ahead. Baligiti na isayang kat at replanting activity di syudad di Batak iti napanhal daw June 14 na 2025. Dahil tikit babae na tiya panagbibinulig digiti nagdudo mga ahensya ken departamento tiya gobyerno kaspaset ti Arbor Day ken maikasang 18 at Charter Day iti nasa o lugar. Umabot tiya 2,000 anapatupo abukela dinara ken kalantas sidling digiti na imula particular kadagiti small water impounding projects 20 sites iti Barangay Magnuang, Barangay Pimentel, Barangay Mabalen, Barangay Bawais, Barangay Nagpakalan, ken Barangay Sumader. Dahil tikitap na dapay, alumabo na ti ubog, when watershed kadagiti nadakamat a barangay. So magmamanong kadagiti nakipagpaset, ti dahil yung aktibidad kay Titi Ilocos Norte Police Provincial Office, City of Batak Police Station, Bureau for Protection, Bureau of Jail Management and Penology, Marine Battalion Landing Team 8, SK Federation of Batak, Schools Division of City of Batak, Karaman Dagiti Oficiales, ken Residente, Manipod Kadagiti Inem a Barangay. Nagyaman ti lokal na gobyerno iti syudad isang kamay sa partisipasyon dagiti maseknan ken namdamaenda at dagiti na imula ket agserbinto a benepisyo nang nangro na iti masangwanan a panawen. Damag iti syudad ti Batak, kadwa iti 99.5 as malawag, Idol John, Distinta, Tatak, Thank you.